Nos ta hopi emociona pasobra cu ta dos scol cu nos a atende tempo cu nos ta mucha y e scol tin recuerdonan grandi pa nos, tanto naturalmente pa locual ta e compañeronan cu nos a bay scol cu nele, pero tambe e docentenan cu tabata tin un atencion hopi special, cu tabata por ta hasta unico pa su tempo, caminda cu si bo keda algun dia cas ta yama wak con a bay, pakico bo a keda cas, si ta malesa tin, cualkier atencion hopi personal, hopi dedica e docentenan y hoofdnan di scol tabata tin, y esey a duna nos un afeccion hopi special pa e scolnan aki cu nos ta corda bek cu sentimentonan hopi hopi profundo. Na e mesun momento tambe, como gobernante, e responsabilidad pa cu monumentonan y pa cu edificionan cu por tin un utilidad importante pa scol, e ta duna nos un responsabilidad grandi pa mira cu dos scol cu tabata ta monumental y tambe historico a wordo abandona e ultimo 8 añanan door di e gobierno saliente. Y trempan durante di nos gobernacion, nos a huramenta dia 28 di maart y dialuna pasa directamente di despues di diabierna ey nos tabata para aki nana hunto cu Selimar, cu DOW, cuminsa haci limpieza pa duna testimonio cu nos ta decidido pa bay restaura. Y awe hunto cu minister Gerlin Croes, hunto cu meneer Herdé, nos ta para aki nanan pa duna inicio na un oficina special cu nos a crea den e espacio cu ta e LNT gebouw di Juliana School, un di e sitionan cu despues a wordo construi pa haci cierto vaknan LNT aki denen, pero e tabata abandona tambe, e tabata den un estado di deterioro tambe, pero nos a escoge pa e renovacion y restauracion di Beatrice School no inicia unicamente riba e dia cu e prome cambionan ta wordo haci den e edificio, pero pa cuminsa desde awe, por cierto, den e edificio aki caminda nos a invita e arquitectonan, e arquitecto monumental, señora Daphne Every, pa sinta aki den hunto cu arquitectonan di Monumentenbureau, cu DOW, pa aki mes cerca di scol traha ariba e planan di restauracion di scol. Y nos ta hopi contento cu awe nos por a inaugura e edificio. Nos a haci hopi trabou pa por pone bek den estado cu e mester ta, pa asina cu e arquitectonan por bay traha den. A pone awo pa Beatrice School pasobra e suma cu bo pone, bo mester haci e compromiso den e mesun aña cu bo pone e suma, y probablemente e tekeningennan y e aanbesteding, loke nos yama aanbesteding, e destaho publico pa Beatrice School lo por keda cla djawo prome cu fin di aña. Juliana School tin un trayecto pa cana ainda. No solamente tambe cu durante e aña di gobernacion anterior a crea compromisonan huridico riba cual nos mester a haci trabou pa mira con nos por a pone cu e scol aki ta bira disponibel bek na gobierno, pasobra tabatin discusion ariba opcion pa e scol aki wordo duna na man priva pa bay haci un proyecto, y nos ta kere cu e parti monumental di e scol aki ta su destinacion como Juliana School. Ta dos reinado di reino nos ta papiando di dje den nomber cu a wordo laga den estado di deterioro aki tambe. Ke men awe nos ta restablece no unicamente e compromiso cu e scol, cu e docentenan, cu nos compañeronan di scol, pero tambe e relacionnan den reino, e respet cu nos mester tin pa Juliana y pa Beatrice School. Bo no por a laga edificionan cu ta carga nan nomber den estado cu gobierno a laga nan, y p'esey awe e compromiso aki pa restaura y renoba tin un contexto hopi amplio.